repeat repeat មកវិញនៅបសូរសៀងដែលព្រះអង្គធ្លាប់ដែរពី2567ឆ្នាំមកហើយនោះឲ្យរស់ឡើងវិញឲ្យលឺសូរនៅក្នុងមជ្ឈដ្ឋាននៃបរិស្ថានជុំវិញមណ្ឌលដែលយើងពងស្នាក់នៅហ្នឹងណាអញ្ចឹងចំហាយនៃបារមីរបស់ព្រះអង្គចំហាយនៃព្រះធម៌ចំហាយនៃព្រះពុទ្ធចំហាយនៃព្រះសង្ឃនឹងគ្របដណ្ដប់យើងរាល់គ្នានៅទីនោះណាគ្រូហើយយើងស្វាគមន៍លោកលីទាំងតាំងដោយសេចក្តីនឹកលឹកជារឿងមួយហៅថាធ្វើឲ្យខ្ញុំកណានហ្នឹងវាហាក់ដូចជាថាមានម្ដងម្កាលកាលាយើងពីចម្ងាយបើបានឃើញមុខគ្នាម្ដងម្កាលនឹងក៏ដោយក៏តែងតែនឹកដល់ណាពេលវេលាមកជួបជុំគ្នាហើយពីគ្រោះគ្នានៅកិច្ចការជ្រៅរាក់មួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធទៅដល់សង្គមយើងក៏ដូចជាសង្គមជាតិទាំងមូលសត្វតែធ្វើឲ្យខ្ញុំកណានឹងដាក់ជាប់នៅក្នុងអារម្មណ៍មានការដាក់ជាប់នឹងដោយថាសម្លៀកបំពាក់ដែលយើងអត់ទៅបាក់ភ្លីហ្នឹងណាអញ្ចឹងវាជាប់នៅនឹងមិនងាយរលាទេណាអញ្ចឹងការសម័យសម័យថានឹងបានជួបគ្នាទៅត្រឡប់មកវិញតាមឱកាសណាដែលអនុញ្ញាតនឹងគឺថាលីពេលមកដើម្បីនឹងជួបជុំគ្នាដោយផ្ទាល់មួយវិញទៀតការដែលធ្វើរបស់យើងពីអតីតកាលមកលទ្ធផលនឹងបង្ហាញមកនឹងដូចថាគួរជាទីពេញចិត្តណាដល់តែអញ្ចឹងទៅតែងតែនឹកនឹងណាតែងតែនឹកពេលដែលជួបជុំគ្នាតាំងពីខ្ញុំកណ្ដាលនៅកោះហោះណោះណាកាលនោះនឹងនៅពេលបាយអីងាយអីចឹងទៅផ្លាយហើយទៅបាយក្តៅក្តៅអីទោះបីមានអីតែងទួញក៏ទួលទៀនទៅយ៉ាងសប្បាយណារួចពីការងារនៅក្នុងវត្តនឹងក៏ផ្លាស់ប្ដូរសម្លៀកបំពាក់នឹងធ្វើទៅហើយមានពេលខ្លះក៏មកជួបជជែកគ្នាច្រើនរឿងដើម្បីថាតើណាកិច្ចការដែលត្រូវជជែកនឹងផ្ដល់លទ្ធផលវិជ្ជមានបែបណាខ្លះពាក្យពេចន៍ណាត្រូវយកប្រើយើងសិក្សាពីគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងបងសិក្សាពីគ្នាឲ្យស្គាល់ចិត្តគំនិតគ្នាឲ្យដូចថានិយាយទៅជាវិធីមួយដែលយើងរៀនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងណាហើយក្នុងមនោសញ្ចេតនាមួយល្អកល្អើនចិត្តស្មោះត្រង់ចំពោះប្រទេសជាតិចង់ឲ្យបងប្អូនហើយនឹងប្រសង់របស់យើងហ្នឹងគឺថាបានយល់ដឹងដូចយើងដែរណាព្រោះហេតុនោះយើងត្រូវតែប្រិតព្រៀងមែនទេទាំងពាក្យពេចន៍ទាំងឃ្លោងឃ្លាអីហ្នឹងយើងប្រយ័ត្នប្រយែងយើងពិគ្រោះគ្នាតើពាក្យពេចន៍បែបនេះយើងត្រូវប្រើឬទេសង្កត់ទាំងអស់ហ្នឹងសិតតែធ្វើឲ្យខ្ញុំកណានឹកឃើញណាហើយដោយសារមនោសញ្ចេតនាផ្សារភ្ជាប់គ្នានៅក្នុងកិច្ចការប្រទេសជាតិហ្នឹងហើយដែលកិច្ចការរបស់យើងហ្នឹងចេញលទ្ធផលមកគួរជាទីពេញចិត្តការយល់ដឹងរបស់ជាប្រវត្តិហើយនិយាយឲ្យស្មោះទៅបងប្អូនប្រជាប្រដ្ឋនៅលើពិភពលោកខ្ញុំកណារបានធ្វើដំណើរទៅច្រើនកន្លែងទាំងប្រជាណាចក្រកម្ពុជានឹងយើងអត់នឹកស្មានណាបងគ្រូណាអត់នឹកស្មានថាមានបងប្អូនបានស្គាល់យើងច្រើនប៉ុណ្ណឹងមែនទេបងប្អូនច្រើនណាស់ដែលបានមន្តឆាននោះទេអីចឹងទៅយើងណាចៃដានអីក៏បានជួបបងប្អូនយើងផ្ទាល់អញ្ចឹងគាត់ថាគាត់ធ្លាប់តដែលបានស្ដាប់នៅតាមព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយអញ្ចឹងដែលបានជួបផ្ទាល់ហើយបានជួបផ្ទាល់អីចឹងគេរីករាយសួរនាយសួរហើយដូចថាគាត់ចង់ស្ដាប់ឬសួរយើងជជែកផ្ទាល់ជាមួយគាត់អញ្ចឹងណាហើយអញ្ចឹងទៅការងារសម្រាប់ប្រទេសជាតិហ្នឹងខ្ញុំកណារឃើញថាវាជាអារម្មណ៍មួយដែលយើងអាច
bị đám dương thớ và là dương mình đăng thà feedback những miền tầm lại chăng dương ớt nước xe màn mình bán thà sẵn khâm và là tập hồ là thà là tập hồ những hạch hồ tập đoàn miền ca còn rồi chăng tập tình chăng tấu đoàn một cá dương bát ca nuôi hát bà đời nè hơi miền ở rõm thà rồi dương một toàn cha lâu nữa nè miền tây khác cho là cho lắm tha còn này nhưng toàn cha mà vì chọn nó thưa ca nó mới bàn ưu tiên nè chẳng nên là mà hai chữ tá hơi nâng ca rắm sao máy sao mẹ nó sẽ chết tận nam nâng ca thôi cho mùi kia nâng cái mùi ám miền ca rồi cha bảo rắm chấm nói nâng cứ thật là tập hòa dương dương ăn được sao đây khi mà nó ta tao chàng lại rọp tha không chỉ nằm គ្នាយើងមិនអ្នករួមទាំងលោកគឹមគូផងណាចាត់ទុកថាខ្ញុំកណានឹងបានពនីចរនឹងច្រើនជាងគេដូចនេះបានជួបនៅបងប្អូនយើងហើយបង្ហាញពីការគ្រប់គ្រងគាត់សប្បាយរីករាយគាត់បានយល់ដឹងច្រើនពីកិច្ចការទូទៅជារួមថែមដែរពួកខ្ញុំកណាចូលច្រើន channel ដែរ đôi chỉ mồi lục trăng màn rân chỉ mồi đại quân thị thị thảm mô chỉ mồi nâng diệu sự thiền rân chẳng á bằng đại hội TV nà đồng đại hội TV rồi chỉ bộ ơi vì OK K nâng đám ca chỉ mồi lục thạch vương anh chẳng thấu nâng rồi mồi cả lục đại chi cơn chẳng á nà chẳng ca nghĩa hạch lật tập hòa nước tràn hồi bằng phụ ôn miền miền một cả hiệp rồi khơi sầm lên sai cầm một chip sai được bỏ ở bọn sập sai đã đặt nuông tới bộ rót cầm chìa khóa hay những phần sang cầm chìa khóa đặt chỗ nào những con sầm đại mòn chẳng có bằng rú ai kiếm cái nào có thay những ngọc quân ta đào cả quan tru bảo buộc quát hay phải đam na ha bảo miền ca quan chuyên ai tận á đôi thay chẳng chui cài phải á còn là sao sầm che thà cầm chặt chồi mọc nong bòn sập sai nưng dừng ôi chặt mọc ai cái chuẩn mọ na vậy nghe chọn đôi thà ôi miền ca cài prai khiêm cả ná có đôi chìa bằng kêu rồi mồi bồn tăng rồi mồi bằng trăng mặn trân vậy chăng á sầm ôi nhà chặt bài bài nhà private cô na dừng nưng dừng nưng sầm rúa lại cái ca nưng chun bạc quạt miền ถ้าจังช่วยเอายิงสำรวจกลายหน้าดำไปเอากันแต่ละออเทียสรอบตัวตามาเชียร์ไซไปเชียร์พรอดในกอดบานดังจังนะแล้วกระนั้นสมสู้ประเทศไทยมันปีรัฐพอลได้ยิงสอบสายนั้นยังเคยท่าการโยดดังบอกเชียร์พรอดกิบเซ่คือการน้องยิงไวครั้งคือพุ่มไรก็น่ะพุ่มไรการน้องตอนดอลวัดตมเซย์วัดตมเซย์นู้สิ่งมันเลยการนู้นนองวัดสลาชอเตียนพุ่มไรนั่นก็นู้นมองปีเป็นไงมองดองมองเป็นไงนู้นก็นองผู้พอมันพอพอมันนองอันนั้นกุญแจมีนั่นเคยนั่นก็นองการนั่นดองละไว้คลาดดองเยอะเมียนเรืองฉันกรันแต่ตึมขณีจะมวยหนึ่งกาสักซาสกได้ประกาศปัสสติบอกการสับจีจะได้พิจารณาดำฉันนำปีบอลเปิลนึงกับปงตาปันต้อเฮ้ยเรื่องราวนกพุ่งกันไรนกกกาดหลังใจดันยังเคยเพย์บอกเจ็บประหลาดนกตีนุกีประกาศหลังคนไอ้ที่ตามแต่เข้มกันนะดังกล่าวปีดำตีนึงคือประชาชนทัดจันดารานุปองพ่อทัดจวบเฮ้ยเมียนประสังยังมาจนวนนกไข่แปดแปลงนึงก็ช่วยสับสายให้หนึ่งใจเละเมาบ้านเคยเพย์นึงเมียนลากาลิโทรลังไปยื่นก็จ้าประรำบีโอเคเคกับสายไปยื่นเคยเพลมยื่นก็โจรวมทุกการศึกษาเรื่องนั้นปองครูก็สัวเข้มกว่านะตายื่นกลัวความตัวได้หรือเต้ยังต้องยื่นปีกรอกเนี่ยเต้าก็ยังเคยท้าตื่นเต้าหรือบ่ายังไปเต้าลงให้จังไงปีเพราะนี่คือเจี๊ยวปะท้อให้วปะท้อเมียนใส่คลาวปะท้อเมียนประสาสนาเมียนอักษรซาเมียนเพียซาเมียนวัดโทตังเจด้ามรัตกรรมแต่ตนตายังหลุดก่อสร้างทุกหม้อขบวกใบจะได้จังนะ
ក្បួនខ្នាតអីនឹងជាដើមសម្ភារៈប្រើប្រាស់សម្រាប់ចិញ្ចឹមជីវិតប្រចាំថ្ងៃនោះគឺជាប្រភេទវប្បធម៌លັດតកម្មហើយប្រពុទ្ធសាសនាក៏ជាប្រភេទនៃវប្បធម៌លັດតកម្មមួយដែលដូនតាយើងគាត់យកមកទុកដាក់នៅក្នុងផ្នែកមួយនៃអរិយធម៌ខ្មែរឲ្យកូនចៅខ្មែរក្រោមនឹងសិក្សាប្រតិបត្តិតាមអញ្ចឹងដល់យើងឃើញអញ្ចឹងថាអូ chẳng niệm về miền khó khăn ấy tàu tám cả quan bế để miền trái nó không miền tra mùi chùm nuốt nó không sạch phép và ông ca sạch chí chất lệch thích chuẩn triệt đảm dương khởi chấn thật sọp hay bán tên bóng cú tên chung phần áp tăng ấy cả nó miền lô kim cú phong chẳng ấy dương có xâm rạch thái dương con trôi hay kim phần áp có miền xua dự báo tàu lô trong mạnh rinh lục tình giáp tình con thịt thịt thầm mô ấy bóng phôn dương mà chẳng nuốn tiết dương khởi thở chân dương chặt ca còn trùa ban bậc ca sắp sái hay xoa xoa như ruột thà bị ca đầm bay ọp thóm tôi chặt chặt bạch âm láng chinh bị dương nâng cứ thà miền sai láng có miền tu sạp hào mọc liềm đại đại con thạch chia nâu thì còn mẹ bờ nâng lột và thiên cái nạc cam ca bỏ lột nâng quần chia nha quần chia quần chia đại quần chia nâng nè lục thiên là cam ca nó có chui ở thăm phim mò chẳng chúng luôn là con đồ lá nhưng mà chán còn là ổ xử lý nó đòi cả chập làm thắng khơi nhưng miền thực chất phim à miền tèo bị chia bó đây nâu bà tế cam bà chia nâng pram đồ la của miền đắp đồ la của miền một phây đồ la của miền bọn cụ khá tao khiêm của ná phổn tăng ấy dương châu ruộm hay là cụ đơ dương có châu ruộm lục kim cụ châu ruộm miền tiền bong phaôn lục trăng mặn rơn ấy nướng của châu ruộm hơi cả núng đôi thập phô miền tết nhưng liệt sai nó không bị ok khê tiếp trong cái nó có sai và hát tôi đôi chiếc bảo mạng clip đấy cho mỗi vị ok khê rương phùng cảnh rài nhàng đó tuần chân tấu bị chiếc bảo rọt nó thì nó hạ đôi chia từ tùa bàn ca quàm trốt gót của mình làng chật nông nâng chập ra bị ca nghe nông tấu ạ dường khơi thà ở tầm nào nóng đôi chia ca to su muối bằng hai vị tha dương trâu tê bậc ca tạo sinh nhan rồi bao dương đời sôi tổ tám được biết này nó bằng ca sạp chi chết đại kỳ thá chuẩn triệt đá miền sất thị bậc ca tạo sinh nhan bậc luôn đòi bậc ca thạc luôn ai chi nè nè đẹp kỳ đằng và dân ta luôn ai chi nè hay ta ở vây đại dương cầm bung tài sang sang nâng chia là bao nè nè thà nâng cứ chỉ kê đầm này bỏ đôn ta ngoài cổng đòi tình chân tấu dương tẩu tăng luôn thà dương chiên là ná dương chỉ côn cháu ngoài cổng nâng bà đổi nè. Chân tẩu ta ca phía sạch tha bạch chạc cam mùi nâng chùi chôn sạch tha bạch chạc cam mùi nâng ói lịch lô làng tự bản bản thân là xong cách trong nội mùi là dương chạp vào rộng cả chân tẩu nóng dương dương này dễ em bị cá bộ mối thảo với cá sao ta lưu nhà xa được call và bẹp dương thảo mình bán tê vì bố rọt ẩm nái kìm ổ dân vô lôi bị kẻ vào tê nó bên đằng hóa dân chập đám sao chỉ điều mới nó không xịt đây và cá được bỏ ăn cá sạch chết sao phi sạch thi chuẩn chết đám miên xịt đây mùi cái nông mệt ra mùi cái nông mệt ra xam sắp bẩm buồn cái nông cái ná chăm cho bác nè mình ai cũng lịch bán đây lược lăng nông chung cái ná dễ nhật nhọp nè vì bố miên bọn phổ ôn rồi xa hết ấy bàn chẳng duốn cái tàu ở nhà thuật đàn ấy nâng cái tàu lót nâng ai thạc krom này ai ní nó phung cẩn rầy ní khmien sẵn mắt tập hiếp khmien thạp bị cài ná một sang xong sẽ là trò tiền nâng đây chẳng sẽ là trò tiền ní đách khát cho bác chỉ miền ca ở bà thăm bí xa ôn mùi nhung nhung ấy bị khẳng kéo đó tuần chẳng bọn ôn dương nổi ní có nhạc ở đây thảo dương thọp miền cẩn này khá duôn kịp đăng to ăn cà sạp chỉ chết thà dương chui sẽ cầm chuẩn dương ê chắc tao trong cái nó thắt tỉ nó chẩm miên chay trong cái nó đôi trọt mở tỏ tỏ mơ mà lớp tiết ô oh, mà rồi phía rồi em ta tì xam sắp phẩm buôn cứ tha rồi chia bờ rạch chuẩn chết đám mình miên prum đàn sẩm rạp buộc kê tế bánh hả ở lớp tầm cá nâu bà bây nấy vập thó bà kê chẳng dương mơ khơi thà sai đã quạt cầm bông thớ chia vào bát thó cầm giấy lái đào tàu xả lá cho tiến xong bây đã quạt bọc cát ăn bị chôm môi sắc kha xả lá môi cả dương miên sắp chuối đây
quạt trăng thưa ấy cả dương miền sạt chui chẳng ạ vì bọc bọc quạt khoa khát hay dương trung này vào bát thoa thì ta nuôi chìa này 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 mũi này vào bát thoa chậm này đăng thì ta hay này mũi này vào bát thoa sát tháp bát chạm thì ta dương mơ nó không trung cho bắp nuôi cho bắp lo dương khơi thả dương miền sạt chui để sạt bắp bẻ bong bồn dương thả tàu chay bẻ cái thềm miệt ra thì sam sập bầm buôn này đây bậc ca bảo ca sập chỉ chết miền trai chẳng dương khi ông miền sập tụt đuối đòi pinh mục nó ca ông bật thắm bị bong phổi dương nâu ai bỏ thì mình tắm ta bong phổi quát đấy chuẩn bỏ thì đã tây tiết có ai chui ban đây nó không muốn trai chẳng nè na môi kia nó đã sâu hơn cầm nâng hạ đôi chia ắt miền này ẩm nai ai sa chỉ chia bớt slow trăng miền sắt nãy cái nóc nong đáy hơi từ tua ruộng cá chi chón đói anh ăn thì cũng đái prapra nấu ẩm phở mình cua cọp bay rụm lốp ẩm biến tàu lứ sẽ đây cháy như bó ăn cá sạp chi để quan biến sẽ thích chuẩn chết tàu khơi nè nhưng từ tua ban là tập pháo bị búa anh nhà thôi đây đấy tao sầm lót từ ta tao cho bạc can búa quát hay búa quát phay mền thật đấy này bong cả nước chạm toàn buôn nó cứ bong kỳ tha phục chấm nó không nên mặt tập hiệp sang trọng như thế đèn cả nhà kéo chân đá nó là ấy chân đá xong chân đá xong chân đá nó có đôi tháp miền cao nhập áo hay ruồi bà răm đó tụ mơ tao khơi chẳng mấy bàn dừng này nuông tao hay prap ôi mơ nó không cây bạc ca nó hay bạc kìm sọc chặt tới vô tao ôi kìm mơ tao phía xa vuông của miền ăn lê của miền khăm ai của miền ôi kìm bay buôn phía xa nâng tao kìm chồng mưa phía xa ná mưa phía xa nâng tao nè bàn chân tao thưa tao tam tết miền ná hiền một tết tam bất sọt lót bầm phây dương bầm pia bầm pia nụm lốp thưa ôi dương tao sọt nâng hay bầy dương miền khnề chuối ưu tiệt họ tao buộc quạt thử mạch mình khan sang sang ấy đây kêu họ mau bị chốt hả cả những chung là chấm đây con chăn rá bỏng cột đôi miên ca pruôi đấy bỏng cổ ra mà dạ tao chẳng á bỏng sùng ngắm kết bị cha na đây hai cánh đu miên piền piền tao ấy tao tao khỏi mót tuồng lục bụi sắp xa đó mưa khơi phiệp lục lế vô vô đắng bỏ trấu này nâu lơ sạch đầy bạc cả nâng tàu khlâm xa chẳng mũl nấy sạch đầy bạc cả nâng lục bàn bò trấu đòi ca vô khơi chú ruột triếp tàu khá nóng bánh nha là bỏ lục bàn lục thằng kìa mẹ nâng ngay thằng khiêm khiêm nâng cứ thà đôi miên bê mối chạy chạy khá nha bì ơn thằng kìa mẹ nâng cứ thà tàu tàu miên xa ma tàu thệ nâng chiếc đào tì nâng cứ thà sạch đầy vô khơi trấu right understanding nâng cứ tha tàu tài vô lội trâu tàu khá nóng đây bà ca nóng ở chỗ bà lo vô trâu thua trâu nâng thơ bà chua ca ca và tuần chân tàu bàn tùm rạch đôi ca kịch mềm thói nhưng mà nó buông xuống buông xuống xong ối xa mà đấy nây ca vô trâu nì tàu ta mà thang kì cả mẹ cứ xa mà tự thể năng bằng cao tàu chía xa mà cả mặt ta sama ajiwe sama vejame sama sate sama samathi nung cứ thả đào prom khnề tận tâm khnề đói quạt chập đào pi sama tự thể nung tớp sama tang bập bờ tiết nó khẳng cõi nữa cứ cà nghe trâu thưa trâu bỏ chỉ chậm chỉ vật trâu ấy ấy nướng cứ tham mình là hiền thế đòi cọt vô trâu chẳng sực đây pay khai mình miên nó còn luôn cọt đây bằng cù cái này dễ hưởng mùi dễ hưởng tẹt tuông đó sực đây pay khai đó thon ở Moscow bao nhiêu nướng ban mò pina bỏ vô ôn dương nướng mình đăng tê tháp ban mò cầm pí và sốt muối đa dương hao thá thay cho sốt cứ bớt sốt dễ bị tổn chi, bằng sầm đại tha pe môi nuốt miên sừng kềm rồi viếng sờ hai nắng tê vả đà, buộc bà ăn đang bà mán để chỉ mệt toạ sắp nó không sừng kềm nắng buộc tê vả đà khá phải nhòi nhẹ nắng ăn bày ăn rồi thả ỏi mưa tổn chi dương mưa tổn chi nắng tấu buộc tê vả đà nắng bắt khai tầm một phép, phải bàn mà
sạch tiêu đã mà ông tiết bạc cả lớn tha bà nâu ta mình bắt khai chứ ở mưa tuần chơi dương mưa tóc bắt khai ta một phép hay đó hay sạch tiêu đã mùi chết thả ôi mưa tuần chơi dương vinh chân mưa tóc cũng bắt khai bắt bắn một phép hay khai tiệt toàn thì chân tóc xa mà xa bột thả bột nhạc đăng thế hẹt ấy bán bộ tiêu đã nâng nâu ta miền dịch đầy phải khai đòi xa và anh sạch tiêu đã chẳng bay ăn nâng tại chỉ nét căn thường chơi nâng mình bán lẻ băng nâu riêng kia cái lẻ nó không luôn ở lĩnh tê nó cho ta đói ở bạc cái lẻ khá lẻ mình ở của hẹt nú cài cho chùm bẹt bỏ lột nâng để nó mỏi tiêu đá nâng nó thật khai chân nét thằng lái và miền ca phê khá dù bà đạo phải khó á và miền ca phê khá chôn tục nông bấy để anh chôn được đó một bút miền thì tìm sao nè thì bây giờ phải có việc là hàng đó tệ ở sốt nước con đầu bột tàu hạt ấy bàn thả có thàn trắng bên anh nước tàu này nụ bạc này hai bao mình nước đó là thả có tê quần nước đó xoa khả tàu và ta khó tàu phải có việc ta tham mô sân tự cao và cả cao nhưng tàu đó tệ tàu bùm nụ tê nước tàu đó quân bảo sẵn sụp bà đi bàn nào đâu hơi nhẹ từng lái tôi bay nó không bay tại anh cái đôi nó còn nó cũng phiêu là hao than cái đôi miên ốp sai cái đôi nè anh đừng khem miên prư rôm prư sập bờ phai khai từng hoa đôi hai đôi đôi xa ta thả cốt bảo miên tú lạ đôi xa ta thả cốt cứ chìm nhẹ mình miên cho từng vẹt từng đôi để cái tiếng lái nó không khăn sản đấy và thò còn chẳng bẻ ra giờ sáng còn chẳng nu hai chẳng mà cái nào được khơi thế ô chôm ban bị nứt khơi thá thoa là masaka chẳng bay bát cứ chia bát thoa đã bằng sầm đáy nó không thay chỉ sốt nó không sốt nó thay chỉ sốt sốt vậy bị tông giấy chấn ca là masaka nấu ít bị sáu pha cà táo nung sốt phải bàn nấu cứ chia chấm nồi muối đã chui ở dương bát nấu cà prù prù bát nấu cà phải khai tập à muối bình tiệt ấy lâu quát tụi nụm thịt bán sắc xa phạt chế nấu đây bà ca chỉ sắc có nụ priếp đôi chỉ mê riêng đã chỉ áo có tùm rạp ca biệt luôn ông ông cụ mơ đó thâm ở đá rốt ná chuôn mối mình chăm bách tụi bà ca ban mình cứ lòng lòng đôi phơi nó khẹt lòng hò nó tới dính lòng nó nghe và cá chạm sai mình cứ không một ngày chạm vào má đón nó làm bay bầm bông sầm lệ những cứ thắt làm bay bầm bát mà đấy á hay bộ lốc để chẳng put bò sát ấy swat chia che chắn nó sam sắp miệt ra này sẽ đây bị cá chỉ có sai sắp bầm mũi miệt ra này sẽ đây bị cá bằng cá sạp chỉ chết đây bị thị trường chết đá thêm bột chấm muối nướng sự thi mình đồ ăn trái cây thế thọ bay bát đấy sao mà sắm bột bằng sắm đáy nướng tiết chấm miên miên bẻ mé đó miên bẻ mé sắm ép tục tôi chấm muối nướng sừng kềm nướng sừng kềm phao chất bữa nay bấm bát sừng kềm phao chất khiêm bộc quân á nức hơi nướng dù hai bàn tay mình toàn miên nó cá nức hơi đó là dây đó là pel mọi dây nắng và miền rương ấy xem đâu một thôi ói bắt chúng ta thay trong dây biển thay cho sốt đứng du hỏi nè nè thay cho sốt nắng thò để dây bị tuồng chi đứng vang rú nè chẳng thì tới phía sau này cả đói pha khát tàu này cả đói số bát bát này cả đói mình men chỉ thò tài thế cứ chia ra phần tú đã trên bị bỏ toát bao xa mà sầm bột chẳng về để dương sốt ba rồi mấy rồi bao rồi ăn cứ thay dương tha lang vinh nó bảo phần tu bảo bón rồi bây giờ ông lấy cái thay repeat đó repeat mau vinh nó và so xiềng để bón thuốc để đi đi quan trạm rồi học tập bật chạm hỏi nó ỏi rõ lang vinh ỏi lư số nó nóng mạch chật than này bạn than chung vinh mình đó là dương phụ sản nào đang chẳng chậm hai này ba rồi mây bảo bón chậm hai này vật thó
chấm hai ni bồ tát chấm hai ni bồ tát nâng cướp tận đập dương rồi khné nó tin nó rùm tang chấm hai ni ông ca sa phật chi chiết đại tự tu ca cầm tru đòi chiêng mà rồi bát tê kí bát nót đal nấu ạt đập cầm tru bậc ca ăn nhặt ở bờ ni chi ẩm nai đái mình ai cắt sai bán đại khmer ẩm nai na muối mọc phơi ỏi khôi khát bắt bằng tàu bàn cho đại khang nè ok